Aasta suvel võtsid 8 Eesti alpinisti ette tõusta Khan-Tengri mäetipule. See 7 kilomeetri kõrgune mäetipp asub Kõrgõzstanis, Tian-Shani mäestikus. Kott läheb täis või? Ongi täis, jah. Toidu tuleb jagavad või? Selleks, et kõrgusega kohaneda, võtsime algatuseks ette 5-päevase aklimatiseerumismatka Ala-Archa rahvusparki. See rahvuspark asub otse Kõrgõzstani pealinna Biškeki külje all. Ikkagi ei ole laosse tõmb, et nad peavad tehast tellima, kuidas tootjad tellivad. Ja siis ma sain paar nädalat enne kiirraks, et see saab kätte. Ja maja on... Maja ei ole. Sest asja nagu maja siin ei ole. On need tuad? Siin ei ole kõik on üks remont. Elises hommis on ju mingi 5 eurot. 6 eurot. Mis sellest saab siis veel? Midagi. Teegis saad olla? Vetsas okei. Tal üleval on mingi administraator tuleb korjab raha kokku. Üks telk 400. Üks telk 400. Kolmekesti telgis on odavam olla kui üksinda. 6 eurot. 2 telki ja proovi mõtleb muu kuidagi. Pane üldse telk. Väga magada ei saa siis. Kui mingi inimese hind on nagu 3,5 euri nagu. Siis on mõistlik ikka ühte tuppu minna. Kus luba nagu... Это вид спорта, не наш вид спорта, не киргизский вид спорта, альпинизм. Наши только единоборство занимаются. У нас основная борьба, бокс и драка вот это самое. Драка? Нет, это что китайский, что наш, а похожие драки. Так самое. Venel on omal ka sellist maad ja kõrvad ära pidistada tule. Aga selge siis. Teeme siis mingi vaatame, mis tootsi on.
saate. Võtaks tollis maha. Siin läheb ilusaks jah, siin tulevad need metsikud elulõngad ja. Metsiku elulõngad või? Rada läheb mööda seda moreeni üles. Päris järsult sinna lõppu välja. Näitame kohe, mis meil süüa on. Kes arvab pildi järgi ära, mis on? Juurde. Juurde. Mis meil juurde on? Makaronid on, jah? Kiirmakaronid. Pulli ongi pulbrit ja nii. Aga Joosul jääb midagi salati vaatsast ka. Ala-Artsast tõusime 4500 meetri kõrguse mäe tippu. Sealt tagasi saari läheb. Jah, lumeni veel pikaks. See on võib-olla väiksemad soppe, seal on nüüd eespool ka. Jah, te vahepeal ei teinud ka. Sinu selja taga, jõudsime siia. Ja mis koht see on siis? Üle Aho harjad ja pealt. Tegemist on mulle tundmatu tipuga. Tipukirja jõuda. Oleneb vaatas hetkest, et taust on üks heledam või Aksai org on Kõrgõzstani kõige paremini kaardistatud ronimispiirkond. Siit algab ligi 150 erinevat kalju- ja jäämarsruuti, mis tõusevad järskudele tippudele. Karona, Vaba-Korea, Paitsi-Tšekei, Akto ja paljud teised. Edasi suundusime Khan-Tengri mäetipu poole.
mis asub Hiina, Kasahstani ja Kõrgõzstani piiride ristumiskohas. Biškekist sõitsime edasi bussiga. Tee Karakoli linna kulges mööda maalilist Issõk-Kuuli järvekallast. Karakolis istusime ümber veoauto peale ning teekond jätkus kruusastel mägiteedel Maida Adõri helikopterijaama poole. All Biškekis tabas meid tagasilöök. Meie ekspeditsiooni juht Kristjan Erik oli haigestunud. Kohalik arst soovitas tal tungivalt kõrgemale mitte tõusta. Pingelangus hetk, et Kristjan Erik on äsja lahkunud just ja Joosu ei ole oma autoriteeti veel maksma paekestestanud. Need paar tundi, mis meile on antud. Kohe saad võmmu huklasse ja siis on rahu päev. See on küll nagu kuradi. Mis kannatad süüa? Marjad on väiksed. Tian Shani mäestik asub Taklimakaani kõrbest põhjas ja läänes. Ida ja põhja poolt ulatub Tian Shani mäestik Altai mägedeni Mongoolias. Lõunas kohtub aga Pamiri mäestikuga. Marko, mis tunne on siis? Räägi. Käid ujuma. Kerge tunne on. Tahaks lennata. Tahaks kopteriga lennata. Lennukiga ära lennata ja koju. Kõrgeim tipp on Pobeda ehk Võidu mäetipp. Kõrguselt teine mägi on Khan Tengri, mis eesti keeles tähendab hingede valitseja. See on see kuradi. Что знаю, ты куртку бы одел? Да? У меня как-то далеко, блин. Да ты хоть что-нибудь одень, блин. Сейчас. Kas midagi ei ole, kuhu vaadata? Vinge. Kuse häda sai vähemalt ära. Kuse häda oli vinke. Hommikul päike paistis, tulime välja vist. Pole ka midagi selga. Ilm hakkab. Kohe juba sõidame edasi. Paned muusika kõvemaks ja... Läheme sisse või? Palju need kurusid siin veel on? Edasi on ainult kurud. Tihti enam midagi. Meil on juba 3. ring. 3. ring. Mitte 4. Ja võtad niisama või asja eest? Kergemaks ei lähe. Napsutamist ei ole mõtet filmida, vaata kuidas käsi väri. Maida Adõri jõudsime 17. juuli pärastlõunal. Plaani järgi pidime järgmisel päeval helikopteriga edasi baaslaagrisse lendama. Jah, kell 7 saab süüa seal selles majad, kes Annikist või eesmärk ta näitas sinna poole just, kus see on. Eks jätkame küll, jah. Hommikul ütles laagriülem, seadke end valmis.
Helikopter liigub, kohe on lootust. Eile siiski helikopter ei tulnud. Täna hommikul püüdis laagriülem raadioside kaudu välja selgitada, kas täna on lootust. Tund aega üles suust tuli veel. Alles vist oli lumi ära läinud suhteliselt. Muu vaata kasvu rohkem. Pärastlõunal saabus uudis, et on toimunud helikopteri õnnetus. 5500 meetri kõrgusel kukkus kopter alla. Keegi õnneks tõsiselt viga ei saanud, aga lennud on peatatud, seniks kuni minister loa Siis annab. lubas ju selgelt. Aga vanamees ütles ka muidugi, et Hanni ilm ja siin see Oru ilm, need on eri asjad. Nii kauge vahe vahe. Ja kui me homme jõuame, kas meil siis veel, siis on juba 2 varupäeva kasutatud, eks ole. Kokku on meil 3 varupäeva vast, ja puhkepäeva. Ei ole probleem. Ma arvan, see ei ole. No sõltub ilmast kõik, jah. Siis sõltub kõik ilmast. Päris nii vaata nagu 6 aega ette sa ei mõtle. Ühe asja korraga, kõigepealt kopter, aklimott ja siis vaatab. Praegu ta neid variante on nagu küll. Käisid ära künke peale, vaidaks? Alpiniste teenindavad suveperioodil Kõrgõzstani sõjaväe helikopterid. Kõrgõzstani armeel on 4 Mi-8 ja 2 Mi-24 helikopterit. Meie lendasime Mi-8 MTV kopteriga. Kolm tuli ka. Сосаж? Ну. 3 человека, вот пускай сидят нормально, а эти пускай здесь. Ладно, давайте, ребята, удачи, счастливо, давайте. Извиняйте, что так получилось. Istume kopterisse. Päris kõhe tunne on, kuidas see metallkobakas küll õhus püsib. Siiski, kohalikud piloodid on väga kogenud ja lendavad igapäevaselt 4000 kuni 5500 meetri kõrgusel.
lend Maida Tõõrist Khan Tengri põhjapoolsesse baaslaagrisse kulgeb mööda Iniltšiki orgu. Poole tee peal toimub liustike lahknemine. Meie pöörame vasakule, põhja Iniltšiki liustikule. Khan Tengri ja Pobeda piirkonda Kesk-Janshani mäestikus kutsutakse Kõrgõzstani Arktikaks. Kuigi piirkond asub samal laiuskraadil nagu Vahemeri, on seal keskmine aastatemperatuur ainult 7 kraadi. Piirkonna kliima on kontinentaalne, kuiv ja karm. Suvi on lühike. Nii paremalt kui vasakult langevad järsud kõrvalliustikud, mis kogunevad kokku võimsaks Iniltšiki jääjõeks. Khan Tengri lähedastelt mäemassiividelt algav Iniltšiki liustik on 62 kilomeetrit pikk. Põhjapoolsel Iniltšiki liustikul paiknevad 2 baaslaagrit. Kõrgõzstani oma, mida teenindab Janshan Travel, ja Kasahstani oma, mis asub umbes kilomeeter ida pool. Laagrid paiknevad liustiku põhjakaldal. Üle liustiku lõunas tõusevad võimsad Khan Tengri ja Tšapajevi mäetipud. Приезжал. Прилетом. На выходе. Рампу открываем, Сань. А? Baaslaagri esmamuljed on ülevad. Tšapajevi ja Khan Tengri karmid põhjaseinad naelutavad meie pilgud enda peale. Ruslan läks näe esimesel päeval sinna. Teeb ikka nagu kõik, et tippi mitte jõuda. Seal juba, jah? Sammai. Pidi jalutama ja selle sinna ma räägin. Aga tuleb alla ka. Tuleb alla. Ruslanil oli kindlasti õpetas esimest elama, ikka välja jõud. Võib arutada. Meil oli ostetud täisteenindusega baaslaagri pakett, mis tähendas elamist kahekohalistes telkides ning sooja toitu 3 korda päevas. Õhtuti oli olemas ka generaatoriga toodetav elekter. No eks natuke mõjutab peale söömist on natukene, aga selles mõttes, kui see iga õhtu mõjutab peale söömist, siis on kõik okei. Sest tähtis on seda võrrelda kellegi teisega või nagu endaga. Just keerad näpu ära. Nii või? Nii, jah. Nüüd keera enda poole, eks sa näed. Käsi keera ringi. Käsi keera ringi.
mis see on, mis tähendab 214? Pulss. Mis asja? 25. $84 ja $82. Sama nagu sul. Miks ta kõigil on nii 85? Nagu masina rikkis. Ülemine. Paika. Ma eelmine kord laenasin nad korra välja. Nüüd on need paigast ära nagu. Töötab. Khan-Tengri põhjamarsruudil on 3 vahelaagrit. Esimene laager asub 4500 meetri kõrgusel. Teise laagrisse on terve kilomeeter tõusu. Teine laager asub 5500 meetri kõrgusel. Teisest laagrist tõustakse Tšapajevi eeltippu ehk õlale 6100 meetri kõrgusele. Tšapajevi õlalt laskutakse 3. laagrisse 5800 meetri peale. 3. laagrist tippu on üle kilomeetri tõusu. Khan-Tengri lumetipp asub 7010 meetri kõrgusel. Kuigi selle sees asub kaljutipp on pisut madalamal, 6995 meetri kõrgusel. Järgmisel päeval alustasime aklimatiseerimistõusuga. Plaanisime tõusta esimesse laagrisse. Kõigepealt tuli ületada lahtine liustik, millest teed lõhestasid 2-3 liustiku jõge. Liustiku ületamine võttis pool tundi. Edasi algas tõus mööda lumenõlva, kus kõrgemal olid mõned kinnised jääpraod. Väga kerge sammuga.
tõmba, vaba. Esimene laager asub harja peal, 4500 meetri kõrgusel. Harjalt põhja poole langeb lumenõlv, ida pool on aga kaljune rusu. Keskel on väga lühend nõme jäämurd. Jäämuru kõrvalt jookseb väga hea hari ja karniis kohetis. Kõhtunas, kui hommikul üks teid. No Meelis, räägi, kus me oleme? Jõudsime kämpi ühte suure vaevaga. Kõigil pead valutavad ja enamus on juba ooksendanud ja Vildi peas juba ooksendanud. Kehva kõht valutab midagi pärast. Lõuna sööki saanud korralikku. Raadio oleks ikka vaja. Oli ju mars. Ma otsime kilekoti, kus oli mul üks särk ja siis olid need tipusokid. Tipusokid. See ei olnud tegelikult mõeldud seljakotti minema ja kogemata läks. Mingi flanellsärk või? Ei, särk on nii suva. Ma ei tea. Õhtupäikeses passid üle liustiku 6 kilomeetri kõrgused mäetipud. Temperatuur oli langenud alla 0. Päeval rõõmsalt vulisenud veeojakesed olid külmunud. Teised olid juba telkidesse magamiskottidesse pugenud.
23. juuli pärastlõunal jõudsime teise laagrisse, 5500 meetri kõrgusele. Päev oli olnud raske. Ilm oli suhteliselt tuisune. Kaua uues viibida ei tahtnud. Soov oli kiiresti telki magamiskoti sisse sooja pugeda. Lumi on ilgelt kaugel. See ei ole see, mis sina arvad, vaid see on tee. Teine laager paikneb harjal, põhjatuultele suht avatud lumisel lagendikul. Istume telgis, hääl on ära, kõrgus on 5500. 400 või? See on uuesti tegema. Otsa lõpuni rääkinud seda. Muidu on väga hea, oled kaadris. Õues on mingisugune purgaa. Köha on ka sul. Köha on ka, jah. Ei tea, mis saab. Aga kõht lahti ei ole. Muidu on hästi. Saapad on kuivad, magamiskotid on märgad. Baaslaagrist kõrgemal peame iseseisvalt hakkama saama. See tähendab, et kaasas peab olema tormikindel telk. Söögi tegemine käib gaasipriimustel. Vett sulatame lumest. Temperatuur võib öösel langeda telgis -5 kuni -10 kraadi lähedale. Nii see telgi elu on siis. Praegu teeme kohvi, siis teeme putru ja siis lähme randa. Nädalapäevad tagasi alla kukkunud helikopteri vrakk paistis paarsada meetrit eemal. Edasi oli plaan tõusta ööbima 5800 meetri peale 3. laagrisse. Sellest plaanist olime sunnitud loobuma, sest ilm oli halb ja meie ajagraafikus olid varupäevad otsa saanud. 26. juulil laskusime tagasi alla baaslaagrisse, selleks et paar päeva puhata, enne otsustavat tiputõusu. Baaslaagri juhendaja Misha oli ühtlasi ka hea kokk. Toimetamisel olid tal abiks 2-3 abilist. Igal suvel tuli laager uuesti nullist püsti panna. Püstitati telgid, ehitati pingid ja lauad. Märgistati helikopteri maandumisplats liustikul. Juhendati helikopteri juhte maandumisel. No foto, no foto! Otsustas kyllä. Nüüd. Ai tea, teed. Ei tõmba tead. 29. juuli hommikul alustati 6 tiputõusu. Alguses tuli läbida juba tuttav rada. Esimene laager, teine laager. Tõnu köha oli tugevnenud, seepärast otsustas ta edasisest tiputõusust loobuda. Praegu on nagu rahulik küll. Tundub. Üleval ei ole vist, aga... Mingi aeg hakkab jälle. Edu siis, et ärge liustikul ära eksige. 5 päeva pärast oleme tagasi. Köha on küll läinud selles. See on nii suur pilv on peal, et tuleme sinu köha peale tagasi.
Tõusu alguses panime jalga kassid ja peale ronimisvööd. Teel esimesse laagrisse oli 3 fikseeritud tugiköit. Kui tee ära joob, siis võib veel nagu tuulutada äkki. Mis oli kaurad nagu. Praegu peaks võib lahti ei teid. See ei ole nagu midagi muud teha, kui ainult nagu ära süüa. Luusidega isse. Ruslan oli lumetuisus tõusnud ilma päikseprillideta. Õhtuks oli ta nägemine hägusaks muutunud. Lumepimedus. Seetõttu tuli tal edasisest tiputõusust loobuda. Ta jäi teisi ootama teise laagrisse 5500 meetri kõrgusele. Esimese augusti hommikul alustati 5 tõusu 3. laagrisse. Teisest laagrist edasi oli maastik tundmatu. Tšapajevi õlale tõusu võtmelõik oli järsk kalju. Tšapajevi õlale jõudes oli ilm tuuline ja tuisune. Kaugemad tipud olid pilvede sees.
siiski avanes siit hea vaade edasisele tõusumarsruudile. Marsruut kulgeb mööda pildi keskel tõusvat Kaljuharja. Tippu jõudmine on alles pool võitu. Ees ootas pikk ja raske laskumine. Meie viimased laskujad jõudsid tagasi 3. laagrisse telki alles peale südaööd. Neil kestis tiputõusupäev kokku 20 tundi. Järgmine päev oli sama raske. Kõigepealt ootas 300 meetrit tõusu Tšapajevi õlale. Seejärel 2 kilomeetrit laskumist tagasi baaslaagrisse suurte seljakottidega.
Ekspeditsiooni võis lugeda õnnestunuks. Khan Tengri tippu jõudis 8 alustanud alpinistist 4. Priit Joosu, Allan Valge, Meelis Luukas ja Meelis Kuris. Marko Aasa jõudis 6400 meetri kõrgusele.